Şu son bir haftadır yaşadıklarım o kadar yorucuydu ki. Böyle sanki 25 yıldır yaşadıklarım başımın üstüne yıkılmış gibi geldi biliyor musun? Ve acaba bu yükün altından nasıl kurtulurum diye düşündüğümde... Şimdi sanki yeniden doğmuş gibi hissediyorum. İşte bazen kötü gibi görünen şeylerden beklenmeyen güzel sonuçlar doğabiliyor. Evet, çok güzel burası. Sence Eğirdir'e döndüğümüzde bu masal devam edecek mi? Yani çok karışık her şey. Ailelerimiz arasındaki mevzuyum diyorsun. Vallahi benim umurumda değil Gonca ya. Onların yaşadıkları onlarla kalsın. Biz sadece kendi yaşadığımızdan sorumluyuz. Evet de ne bileyim, insan ailesinden apayrı bir yaşam olması mümkün mü? Bizi bizim istediğimiz şekilde kabullenecekler. Bizim dünümüz yok, sadece bugünümüz var ya. Her günümüz böyle mutlu geçecek mi? Yani ne kadar güzel olursa olsun gülün ömrü kısadır. Sen ve senin umutların adın gibi hep Gonca kalsın, tamam mı? Hiçbir şeyden vazgeçmiyoruz. Vazgeçme. Sen daha beni tanımıyorsun Toprak Bey. Ben ve vazgeçmek. Asla. Hmm.